Hello everyone, welcome back to the English channel. In today's lesson, you are going to learn about types of meat in English. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ the English channel នៅក្នុងមេរៀនថ្ងៃនេះខ្ញុំមកចូលរួមចែករំលែកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីប្រភេទនៃសាច់ Let's get started. សាច់ជ្រូក pork pork សាច់ជ្រូក3ជាន់ bacon សាច់ផ្លូវជ្រូក ham សាច់ក្រកសាច់ជ្រូក pork sausage សាច់ប៉ាតេ pate សាច់ចិញ្ច្រាំ mince សាច់ឆ្អឹងជំនី ribs សាច់គោ beef សាច់គោបន្ទះ steak សាច់គោងៀត beef jerky សាច់ក្រកសាច់គោ beef sausage សាច់មាន់ chicken សាច់ទ្រូងមាន់ chicken breast សាច់ផ្លូវមាន់ drumstick សាច់ផ្លូវមាន់ផ្នែកខាងលើ chicken thigh សាច់ស្លាបមាន់ chicken wing ត្រីងៀត dried fish ត្រីប្រឡាក់ fermented fish ប្រហុកត្រី fish paste ត្រីឆ្អើរ smoked fish ត្រីឌៀបឬក៏ត្រីឆ្ដោ giant snakehead ត្រីផ្ទក់ឬត្រីរ៉ស់ striped snakehead ត្រីអណ្ដែងរឹង walking catfish ត្រីអណ្ដែងទន់ broadhead catfish ត្រីក្រាញ់ climbing perch ត្រីប្រា striped catfish
striped catfish striped catfish ត្រីពោ black ear catfish black ear catfish black ear catfish ត្រីឡាព្យាខ្មៅ black tilapia black tilapia black tilapia ត្រីឡាព្យាក្រហម red tilapia red tilapia red tilapia ត្រីខ្ជឹង tire track eel tire track eel tire track eel ត្រីឆ្លូញ peacock eel peacock eel peacock eel បង្គា shrimp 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 បង្កង lobster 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 ងាវ cockle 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 ត្រីសាបាក់ mackerel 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 ត្រី salmon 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 ត្រី sardine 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 ត្រី tuna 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 leer clam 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 ក្រុមចំពោះទា mussel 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 ក្រុម oyster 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 mug squid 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 mug tom octopus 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 Thanks for watching. See you in the next lesson. Goodbye.